Hallo dames en heren, hier is Hollands de Fohi, Philips Omroep Holland-Indië, op een golflengte van 25,57 meter. Tabe tuan-tuan dan nyonya-nyonya di tanah India. Di sini Fohi, stasiun radio Philips di negeri Belanda.